Mes chers compatriotes, bonsoir. Kan ou al vote le 7 novam, ou bizin poz mem enn sel kestion. Ki lanze sa eleksion la? Anze sa eleksion la, li kapital pou ou lavenir e lavenir bann zenerasion fitir. Le swa, se ant de fason de gouverne, de vizion de legalite de sans, de proze ekonomik. Se swar, nou pe koumanse par Xavier Duval, e apre sa, mo pas lor Shakeel Mohamed, ki pou explik ou kifer nou bizin fer le swa pou liber nou pei. Mo pas laparol a Xavier e apre sa a Shakeel. Ser zami, se avek boukou motivasion e gran inpasians ki nou tou pe atann le 8 novam pou demar transformasion nou pei. Nou finn temwin se dernie zane dan gouvernman kot tou e permi, koripsion a gran esel, proze a kou faramine ek inkonpetans zeneralize dan tou minister. Prosin gouvernman Alians Nasional pou pran bann mezir toudswit pou bes le kou de lavi konsiderableman, ogmant pansion sibstansielman ek fer de sort ki nou trouv enn lanplwa pou 100% bann zenn Morisien. Dan Lalians Nasional, nou ena enn vizion ek enn mision ki pou tous lavi de tou fami morisienn, om, fam e anfan. Mo promet ou ki ou bil kouran pou bese an novam mem. Kouma nou tou kone, CEB pe fer bel dominer ar nou ek pe rekolte miliar roupi profi lor nou latet. Me dorenavan, avek Lalians Nasional, tou fami, tou ti biznes pou benefisie enn bes de 25% dan zot bil kouran. Rediksion kou lavi pou enorm, ou pouvwar dasa pou monte an fles. Mem zafer pou gaz. Zot pe fer nou pey 3 roupi sibvansion lor sak lit lesans. Sa totaliz santenn de milion de roupi ki STC pe gard pou li. Enn vre dominer. Nou pou retourn ou sa kas la pou bes pri bonbonn gaz par 60 roupi. Anplis, si ou pa le get MBC, ou pa bizin pey sa 150 roupi par mwa ki li pe azoute lor bil kouran. Ou gete, ou peye, ou pa gete, ou pa peye. De se fet, MBC osi pou oblize amelior so programasion. Pou asire ki tou bann zenn gagn enn bon travay, nou pou sibvansionn ziska lamwatie zot saler pou 18 mwa. De se fet, nou pou redwir somaz zenn a zero. Pansion ek saler minimem pou ogmante de le 1er desam a 10 000 roupi par mwa. Kouma ou pe trouve, dan nou program, nou rezerv enn gran plas pou le sosial. Pou ede a finans nou bann mezir sosial, tou saler minis, depite, advisors, chairman, board members pou bes par enn minimem de 20%. E trennvi de Leta pou grandman redwir. Ou napli pou trouv abi ek gaspiyaz. Anmemtan, nou bizin eliminn koripsion, ki reprezant de miliar de roupi mank a gagne pou lepei. Se enn program ki demann lefor d'enn tim ekonomik eksepsionel. E se kler ke sel Lalians Nasional ena le konpetans neseser pou amenn larises dan lepei. Tou bann kandida Alians Nasional finn angaz zot pou aplik nou program an totalite. Se poukwa, kan nou vote, anou vot pou lekip, anou vot pou le program. La victoire de l'Alliance nationale sera la victoire pour l'île Maurice tout entier. Mersi. Morisien, Morisienn, bonswar. An 2014, gouvernman MSM de Jugnauth finn promet ou boukou kiksoz. Ti promet ou meritokrasi e finn donn ou nepotism. Zot sirman pou rapel bann pros ek fami di gouvernman aktiel ki finn benefisie. Ti promet ou transparans e olie de sa, MSM de Jugnauth finn kasiet linformasion lor plizier dosie ek pa finn amenn lalwa lor Freedom of Information. Zot finn promet ou enn pei sir ek sekirize pou lapopilasion, me ou finn gagn lekontrer. Lakriminalite finn ogmante, ladrog sintetik pe fer ravaz, ladrog sintetik finn fer so lantre dan bann lekol, kolez ek liniversite. Zot finn promet ou pou redwir ladet piblik e zordi, nou pei finn ariv enn andetman istorik. Ti osi promet ou referandom lor bann size dinportans nasional. E olie de sa, zot finn sanz lalwa san demann ou pou redwir laliberte dexpresion lor bann rezo sosio kouma Facebook. Ek zot finn mem aret sertin internot ki finn komant kont lapolitik di gouvernman Jugnauth, per e fis. Jugnauth ti dir ou pou ena televizion prive ek MBC pou opere libreman. Kot televizion prive? Kot sa MBC lwin de lapolitik partizann? Jugnauth ti promet ou 100 000 anplwa an 5 an. E olie de sa, nonb dimoun ki pe travay finn bese ek somaz parmi bann zenn finn ogmante. Nou tou trouve ek rapel kouma gouvernman Jugnauth finn amenn enn politik de vanzans, kouma zot ti dir zot pou fer. Lapolis finn fer bann arestasion arbitrer e finn ena osi demantelman BAI. Ek langaz Premie Minis sortan, ki finn dir dan enn kongre ena kelke zour dan Vale Pitot, ki li pou detrip mwa. Kel langaz! Lil Moris anvi enn politik prop, san vanzans, enn vre riptir dan lafason ki nou gouverne. Enn fwa o pouvwar, se sa ki Lalians Nasional pe pran langazman solanel pou donn ou. Nou pou redonn bann institision kouma l'ICAC, FSC, Banque de Maurice e mem lapolis zot liberte. Bann institision finn degrade e nou pou asire ki zot fonksione san intervansion abiziv de bann politisien o pouvwar. E enn fwa o pouvwar, ant ot, nou pou pran langazman pou ranbours tou bann ki finn souskrir a Super Cashback Gold. Nou pe pran langazman pou aplik bann rekomandasion rapor Lam Shang Leen lor ladrog ki sa gouvernman la pa finn inplimante. Nou pe osi ena nouvo kad legal ki pou ranforsi bann mezir kont ladrog sintetik e bann ladrog dir. Pou promouvwar spor parmi bann zenn osi e lemwin zenn, nou pou konstrir enn park sportif dan sak sirkonskripsion. Avek Lalians Nasional, nou pei pou anfin respire. Mo remersie ou pou ou latansion. Anou liber nou pei. Kouma Xavier ek Shakeel finn explike, se enn de pli gran desizion ki ou pou pran depi nou lindepandans. Lanze sa eleksion la, li pa kapav pli kler. Swa enn kontiniasion d'enn politik de fayit ekonomik, kriz sosial e menas a nou liberte, swa enn lekip ki so priyorite se rekonstrir nou pei, amenn laprosperite pou tou bann Morisien, pa selman pou enn sel fami. Retrouv nou liberte, kot travay e kontra deside lor merit e konpetans, kot nou sosiete pa pou sou lanpriz de lamafia de ladrog e gambling, kot nou tou kapav anfin respire e get lavenir avek serenite e konfians. Pandan 5 an, nou pei finn rekile. Ou finn gagn enn masinri propagann ki finn rod fer ou krwar ki tou bon. Me ou, ou kone ki larealite ou lavi de toulezour, li bien diferan. Zot finn kree enn miraz ki finn maske zot bann gabzi ki met an peril ou bienet e lavenir ou fami. Zame dan listwar nou pei, nou finn trouv otan skandal. Sak mwa, sak semenn, ou finn dekouver bann ka de koripsion, magouy an faver zot fami ek zot pros. Nou pe viv dan enn klima dinsekirite, kot ladrog pe fer ravaz avek tou nou bann zenn. Enn vre kosmar. Se enn gouvernman inkonpetan e instab, kot 10 minis finn bizin demisione. Plizier minis pa finn mem kapav repoze la, me finn promet zot bel bel pos apre si zot gagn eleksion. Ou finn trouve dan ki leta nou parlman finn vini. Premie minis ki ti prezant li devan ou an 2014, li osi finn demisione pou donn plas a so garson, san ki ou ena swa. An 2014, 674 435 elekter ti swazir Premie Minis. An 2017, enn sel dimoun finn swazir laktiel Premie Minis sortan san pas par eleksion. Se enn traizion vot. Ou bizin pa oubliye sanksionn zot pou dil papa piti ki finn fer deryer ou ledo. Zame dan listwar nou pei, nou finn trouv otan de nepotism. Papa, piti, frer, ser, bofrer, belser, fami, kopin, kopinn, tou, tou faver, tou bon job pou zot, avek bel bel lapey, nanye pou ou. An 2014, zot ti promet ou transparans e meritokrasi. Larealite, se ki zame finn trouv otan favoritism e nepotism. Zame enn fami ek so bann pros finn akapar bann institision kouma azordi. Nou bann institision finn devalie e finn perdi zot lindepandans. Rezilta, okenn Morisien ek etranze ena konfians dan nou pei. Zot politik de vanzans, de dinasti e de represion finn fer boukou, boukou ditor a nou pei. Zot pe detrir tou seki finn konstrir depi lindepandans. Koumsi sa pa ti ase, ou finn trouve ki ravaz ladrog pe fer dan nou pei, sirtou parmi nou bann zenn. Ou finn pran konsians rapor Komision lor ladrog. Ou finn trouve kisannla inplike dan trafik ladrog e ki lantouraz inplike. Zot ti promet ou pou diminie gambling, me ankor enn fwa, se lekontrer ki zot finn fer. Li inportan ki ou realize ki sitiasion ekonomik li katastrofik. Boukou riban finn koupe. Stad Côte d'Or, tram, Bagatelle Dam, pou ne sit ke kelkezin. Boukou kas finn depanse. Me pa finn gagn dilo 24 lor 7, pa finn ed bann peti e mwayin antrepriz, pa finn kre 100 000 lanplwa kouma ti promet, pa finn konstrir 10 000 lakaz kouma ti promet. E zordi nou pei ena enn det plis ki 370 miliar roupi. Seki vedir, sak Morisien, sak zanfan ki pe ne azordi, ena enn det de plis de 300 000 roupi lor so latet. E kou lavi finn ogmante dramatikman. Boukou Morisien pa pe kapav zwenn le de bout, alor ki enn pwagne dimoun finn vinn miliarder. Enough is enough. Nou propozision pou al delavan e fer progre, parfwa ou bizin ronp avek lepase, bizin sanz de sistem. Enn vre riptir pou rekonstrir. Ena enn koze ki dir, ou bizin kas enn dizef pou fer enn omlet. Kouma nou pou fer sa? Kouma nou pou amenn krwasans pou kre prosperite pou tou bann Morisien? Premierman, bizin retablir konfians de bann investiser, ki li etranze, ki li lokal. Zot bizin krwar dan lindepandans nou bann institision, dan fair-play, dan transparans e dan enn vizion pou bann diferan sekter ki zot pou investi. Zordi, sekter kann, sekter indistriel, sekter touris, sekter finansie, zot tou lor respirasion artifisiel. Nou ena enn lekip ki ena lavizion, lexperyans e lenerzi pou relans sa bann sekter la e kre bann nouvo sekter. Samdi dernie, nou finn anons enn seri de mezir ki nou pou met anplas osito Lalians Nasional gagn eleksion. Ogmantasion pansion a 10 000 roupi an desam. Sa lane la mem, ogmantasion saler minimal ek bann lezot pansion pou vev, orfelin, personn otrman kapab anmemtan. Enn alokasion pou bann zenn somer pou zot premie job. Nou pe redwir pri elektrisite par 25%, setadir par enn kar. Nou pe redwir pri bonbonn gaz par 28%, setadir enn bonbonn gaz pou pas de 210 roupi a 150 roupi. Pou ena bann mezir pou planter, pou peser, pou medsin, polisie, fonksioner, lanvironnman, e ki pou bann zenn kapav aste zot lakaz. E nou finn pran langazman pou redwir saler bann minis, bann depite, bann chairman, etsetera, par 20%. Redwir gaspiyaz a tou le nivo di gouvernman. E pa pou ogmant TVA. Ou pou trouve dan nou program ki ena enn seri dangazman ki nou finn pran pou tou seksion de lapopilasion. Pou ki nou viv dan enn sosiete pli zis e ki nou pa non selman kre larises, me ki nou partaz li. Kot tou Morisienn e Morisien gagn enn sans pou partisip dan devlopman nou pei e asire ki devlopman la pa fer o detriman de lanvironnman e avek partisipasion popilasion sivil. Se akoz de sa ki mo pe insiste lor riptir. Pou ki nou fer lesoz diferaman di pase. Pou ki nou pran konsians de nou bann defi e bann oportinite. E amenn enn sanzman an profonder. Amenn sanzman dan laserenite, san vanzans, san parti pri. Zordi nou pei pe pas par enn kriz san presedan. Enn kriz de sosiete, lekonomi an fayit, bann institision finn perdi zot lindepandans, nou liberte an danze. Moris finn vinn prizonie enn sel fami. Sa lakoz sa ki mo pe dir, nou bizin propoz pou liber nou pei. Nou pe propoz ou enn swa kler ant enn lalians ki ena enn vizion pou lavenir, enn lekip ki ena enn bon melanz de lexperyans e de zenes, enn lekip ki pou diriz dan stabilite e dan ladire. Bann Morisien merit mie. Dan le 8 zour ki reste avan eleksion, nou lalians pou redouble nou zefor e nou prezans lor terin. Mo sir ki ou pa pou les ou pieze par larzan ki pe fane e par fos propagann. E ki ou konn fer ladiferans ant seki oule progre pou enn sel fami e seki oule progre e sans egal pou tou lafami morisienn. Mersi pou ou latansion. Anou liber nou pei.